Ne pusitame ne ta ko-an ne science nening kehang ajoine, lake science puke sungpik, majok atum si chini. Athe ne science sungpik pu chini lor pusitame ne physics ne, science physics nening hang pusitame ne ko-an ne chebor-i, ne mena nening hang dokok ajoine sitame ne kake sitame chebor-i. Lasi lason athaksi nangtum an sitame nangning kehang kaprek kaprek sitame do tahaiji mane, police tong ma kopi ne ason aning hang dodo mati. Lasi ason tame koson me sudak chepa success nangma, hosot atengsi itum subject sitame en nangpo, lapen itum bor-i pon nangpo, kechepathek aphansi itum bor-i nang pon nangpo, chiting kali itum kechepabuji aphan, kake sitame mane chepathek aphansi itum mane charli pon nangpo, a knowledge chepa-gain chetchet, knowledge formu ke tipe thek burupe, asap sap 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 si thei, lasi laso asap sap pen sitame itum chepachini nang pon nangpo, lasi itum kake sitame bor-i pon nangji pusi ne laso video sitame thanbom sitame ne dak science si kake sitame thanver bom sitame pini a video abang el dak unemployed atum ong ong nening chekhang ne ongsi ne laso video sitame dak kasemar pi pon ma sitame dak isi curiosity dokok ajoine si dak ne sap sap research kori pen sitame dak nangtum an sitame than pachini, proof evidence kelong pame kalam sitame dak sitame than pachini lo. Lasi itum kake sitame job ma sakuri aphi itum chokadun nangne. Itum jongsi kethek do pulote itum kake sitame emenat chebor-i pen unji, lasi unvekji. Lasi non sitame option do, YouTube, Facebook, punon Instagram, punon nangtum nohok pen sitame komai me pon sitame, dak sitame ko-an ne sakuri an ansosi sitame kakomai atum sitame dodo. Lasi lachot kali, mane example nangthanlo, bonsitame la-an si bor-i pon thu nangpo, mane ko-an si chebor-i pon thu nangma alam ke, non alam abang job kelong mai sungpik lang, nangtum an sitame chinilo, council job ko-an kelong kesung sitame non ya video along sitame paklanglo, nangtum an sitame ko-an protest kedo chat o ko-an chepaduk sitame lason mesi itum arta abang damchet damchetpo, damlutpo, mo hem responsibility apor nanglelote, dak ke kesung angdeng nanglelokpo. Itum isi si education charlilo, last ke charli keklem nangke pilo itum. Auto kevek, dokan kedo, waiter tangho, lahailo itum along. Lahai si non dak Karbi Anglong sitame chetheklongpik anlo. Athe kereng nangkok-i mati di majok atum sitame, lasi itum first dak kepangcheng mesi itum dak chelang pon mai kanangpo, isi skill che-develop nangpo, itum kopisi ning hang ma jat ma sitame. Lasi kake sitame un-e pu chipu nangne, itum unvek, lasi focus pon nangji lalo. Itum sakuri aphan cheton lor nangne, kakomai income system abang itum emna skill pen sitame itum chekomai un, ning hang kam ning pirthe along ke, jongsi ning hang kahe poisa chot pulote dak isi mane keklem sitame interesting avedeji. Lasi itum ning hang jongsi akam cheklem longte la-an si angsong chingthur unji. Lasi kaduk sitame ning hang kam le cheklem aphan chebor-i non. Lasi isi khula mane freedom chepalong aphan. Lasi ne a video sitame non ta dingpiklo, si pading damdelo, jongsi nangtum ladak education system a video sitame full nangji sitame ne full vanpo, kali tame mo dak future video along sitame nangle thaipo. Lasi nangtum kopisi nangning matha ma dak education system alam lapen ke dak kopisi nangtum dak job alam kosonsi ke matha ma sitame dak comment along sitame nangpinon. Lasi pini video abang la-an helo, kardom. Life is this. I don't like this.